Welcome to my vlog. Bye-bye! Bye-bye! It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. Vlog natin. Sampin. Now we're here. Nakatadri sa Sampin. Abot na dyan ta. Good morning, Zamboanga. Buenos días, amigos, amigas. Estoy aquí en en Zamboanga. Hello, good morning Philippines. Good morning Zamboanga. Miss Universe. Want to say? Want to say? Alright. And now we're going to our venue. Eskwela na po may music. Eskwela music. Char. Mani mong balay. Mani mong balay. May piano dito na mong balay. Yan kayot, nakakaani. Wala. Mani mong balay. Charot na. Let's go. Hagdanan ba yun? Napita tutorial diri unya. Unya na lang. Ha? Unya mo tutorial to diri. Unya gabi kay na may suga ako anindot. Pero pwede naman siya po. Na-crush si Honey doon doon eh. Nagkiling na kaya. Sige na, aso mo ito siya. Pinapag dumingon ka, acting ka. Ano dyan eh ba? Ata na. Ha? Nag-CR ka? Uy, uy, uy. Ikaw rin. Tara. Kilig siya oh, kilig siya. Closing time. Let's go back to the hotel, California. Let's go. Okay. Look at moon. Oh, diba? Let's go. Thank you, kuya. Ano ang W, no? Welcome hotel. Charot ra. Wafa hotel. Wafa hotel. Ano yung balay? Ano yung balay? Welcome sa mga balay. Sige. Ito mga friends. Iba to. Ako to mga yaya. Wala ang ngayon dyan. Wala pa sila, no? Ano, paano? Sige po. Thank you. Pero ito Pwede po mga play dyan sa piano? Okay na mag-play? Okay lang? Okay. Thank you. Open ako. Open sila.
Mabelta. Ini na balik ng pastor. Kaya para na ay mobre na to. Thank you, Te. Thank you. Thank you for your patience and service. For Lalo, mag-cover nga ni Day nga na itong lights. Oh my goodness. It's very nice. Tayo, nang yan ko ikaw. Preso na number 4. Music stance natin Go, Day! Go, Day! Saan na po Yes, Inday. Inday. Kasi walang music stance. Wala. Hello! Nanami sa venue. Mag-start namin taon-taon. So, murag action na may takulba gamay, pero okay ra, enjoy. Say hi sa mga friends! Subscribe! Thank you! Mga next Idol Philippines champion. And for the bands na member naman nito na po, pabigyan lang siguro dito. Zambanga. Bye-bye! Tawga si ati, tawga. Tawga. Ay, gag. Ah.